Shalom, selamat datang guys semua. Bala kita yang tinggambil bagi diri bak sembiang online bakal pagi itu. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Amin. Sampai kita Allah Ta'ala tinang meruan anak nuan Yesus Kristusnya jalai pemendar ngau penido. Saup kami berjalai dengan jalaya. Gagati dalam pemendaria lalu kunci ke penghidup ya diangkat hari mati. Ti hidup lalu menggai perintah ari dia tu datai ke belama-lamaya. Amin. Tuhan bisik itu roh ya bisik ngau kita sampai kita Allah Ta'ala ti kuasa semua ti mensia di pedanuan semua ti dekat mensia di temunuan nadai kam tu belalai kanuan setuci pragamati kami Lor Kudus nuan ngambil ke kami tau rindu kenuan bapa ngapi sati kami lalu mesai ke nama Nuan Ti Kudus oleh Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Tuhan kasih ke kami, Kristus kasih ke kami, Tuhan kasih ke kami, mulia. Mulia Allah Ta'ala dalam luar termadu tinggi, selamatkan miak ya dalam dunia. Tuhan Allah Raja Surga, Allah Ta'ala termadu kuasa, ti apa semua. Kami nyembah Nuan, kami beri terima kasih Nuan. Kami muji Nuan ketegal mulia Nuan. Tuhan Yesus Kristus anak tunggal Allah Pai. Tuhan Allah anak domba Allah Ta'ala. Ti muai dosa manusia kasih ke kami. Nuan ti duduk makanan Allah Pai sambut sembiang kami. Laban Nuan siku ajak ti kudus. Nuan ajak ti Tuhan. Nuan ajak ti madu tinggi. Tuhan Yesus sama Roh Kudus dalam mulia Allah Ta'ala. Amin. Sampai minggu istirahat kelima. Tuhan Allah Ta'ala termadu kuasa oleh anak Nuan, oleh anak tunggal Nuan Yesus Kristus. Nuan udah ngalah ke mati, lemuka ke kami pintu tik mai ngagai penghidup tik meruan. Saup kami oleh berkat Nuan, irik ke dalam rundiang kami, pengingin tik mana. Awak ka oleh saup Nuan tik meruan. Kami tahu nak utainya pulai ke mana. Oleh hati hidup megai perintah ngau Nuan. Ngau Roh Kudus tarasiku. Lalu dia tu datai ke belama-lamaya. Amin. Dia tu kita dekat ninga kebaca ari Roh Kudus. Bacaan dari Mazmur 31 ayat 1 hingga 5 disambung ayat 15 dan 16. Bacaan dari Mazmur 31 ayat 1 hingga 5 disambung ayat 15 dan 16. Mazmur Daud. Aku berlindung padamu, ya Tuhan. Jangan biarkan aku dipermalukan. Engkau Allah yang adil. Selamatkanlah aku. Dengarlah aku. Selamatkanlah aku dengan segera. Jadilah penolongku untuk melindungi aku dan pembelaku untuk menyelamatkan aku. Engkaulah penolongku dan pembelaku. Bimbinglah aku menurut janjimu. Selamatkanlah aku daripada perangkap yang dipasang untukku. Engkaulah tempat perlindunganku. Ayat 15. Tetapi aku berharap kepadamu, ya Tuhan. Engkaulah Allahku. Aku sentiasa berada dalam jagaanmu. Selamatkanlah aku daripada musuhku dan daripada mereka yang menganiaya aku. Kemuliaan kepada Bapa dan kepada Anak dan kepada Roh Kudus seperti pada awal, sekarang dan selama-lamanya. Amin. Perjanjian baru diambil dari Kisah Rasul. Rasul 7 dibaca dari ayat 55 sampai habis. Tetapi Stefanus yang dikuasai oleh Roh Allah menghadap ke langit. Dia melihat kemuliaan Allah serta Yesus yang berdiri di tempat berkuasa di sebelah kanan Allah. Lihatlah, katanya, saya melihat syurga terbuka dan anak manusia berdiri di sebelah kanan Allah. Lalu anggota-anggota majlis agama berteriak-teriak sambil menutup telinga. Dengan serentak mereka menyerang Stefanus. Mereka mengheret dia keluar bandar lalu merejam dia. Orang yang menyaksikan peristiwa itu meletakkan pakaian mereka dekat kaki seorang muda bernama Saulus. Sementara mereka menempari Stefanus dengan batu, Stefanus berseru kepada Tuhan, Tuhan Yesus, terimalah diriku. Lalu dia berlutut dan berseru dengan suara keras, Ya Tuhan, ampunkanlah dosa mereka. Setelah berkata demikian, dia pun meninggal. Inilah firman Tuhan.
Bekerja di ladangnya Tuhan, Roh Kudus yang beri kekuatan, yang mengajar dan menopang. Tiada lelah bekerja bersamamu Tuhan, Ia selalu mencukupkan akan segalanya. Ratakan tanah bergelombang, timurlah tanah yang berlubang, menjadi siap dibangun di atas dasar iman. Ratakan tanah bergelombang, timurlah tanah yang berlubang, menjadi siap dibangun di atas dasar iman. Janganlah bekerja di ladangnya Tuhan, Roh Kudus yang beri kekuatan, yang mengajar dan menopang. Tiada lelah bekerja bersamamu Tuhan, Ia selalu mencukupkan akan segalanya. Ratakan tanah bergelombang, timurlah tanah yang berlubang, menjadi siap dibangun di atas dasar iman. Ratakan tanah bergelombang, timurlah tanah yang berlubang, menjadi siap dibangun di atas dasar iman. Ratakan tanah bergelombang, timurlah tanah yang berlubang, menjadi siap dibangun di atas dasar iman. Ratakan tanah bergelombang, timurlah tanah yang berlubang, menjadi siap dibangun di atas dasar iman, menjadi siap dibangun di atas dasar iman. Ada satu sobatku yang setia, tak pernah dia tinggalkan diriku. Di waktu aku susah, waktu ku sendirian, Dia selalu menemani diriku. Namanya Yesus, namanya Yesus, nama Yesus yang menghibur hatiku. Oh, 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 namanya Yesus, namanya Yesus, nama Yesus yang menghibur hatiku. Ada satu sobatku yang setia, tak pernah dia tinggalkan diriku.
Waktu aku susah, waktu ku sendirian, Dia selalu menemani diriku. Siapa? Namanya Yesus, namanya Yesus, nama Yesus yang menghibur hatiku. Oh, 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 namanya Yesus, namanya Yesus, nama Yesus yang menghibur hatiku. Namanya Yesus, namanya Yesus, nama Yesus yang menghibur hatiku. Oh, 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 namanya Yesus, namanya Yesus, nama Yesus yang menghibur hatiku. Nama Yesus yang menghibur hatiku. Nama Yesus yang menghibur hatiku. Engkaulah perisaiku, saat badai hidup menerpaku. Janji-Mu di dalamku, pulihkan jiwaku. Ku kan berdiri di tengah badai dengan kekuatan yang Kau berikan. Sampai kapanpun ku kan bertahan, karena Yesus selalu menopang hidupku. Engkaulah perisaiku, saat badai hidup menerpaku. Firman-Mu di dalamku, tenangkan jiwaku. Ku kan berdiri di tengah badai dengan kekuatan
Bacaan diambil daripada Yohanes 14 ayat 1 hingga 14. Yohanes 14 ayat 1 hingga 14. Yesus berkata kepada mereka, "Janganlah kamu risau, percayalah kepada Allah dan percayalah kepadaku juga. Di dalam rumah Bapakku terdapat banyak tempat kediaman, dan aku akan pergi menyediakan tempat untuk kamu. Aku tidak akan berkata demikian kepada kamu sekiranya hal itu tidak begitu. Setelah aku pergi menyediakan tempat untuk kamu, aku akan kembali lalu membawa kamu ke tempat aku, supaya kamu tinggal di tempat aku tinggal. Kamu mengetahui jalan tempat aku pergi itu." Thomas berkata kepadanya, "Tuhan, kami tidak tahu kemana Tuhan pergi. Bagaimanakah kami dapat mengetahui jalan itu?" Yesus menjawab, "Akulah jalan untuk mengenal Allah dan untuk mendapat hidup. Tidak seorang pun dapat datang kepada Bapa kecuali melalui aku. Karena kamu mengenal aku, kamu akan mengenal Bapakku juga. Mulai sekarang, kamu mengenal Dia dan sudah melihat Dia." Filipus berkata kepada Yesus, "Ya Tuhan, tunjukkanlah kepada kami supaya kami puas." Tetapi Yesus menjawab, "Sudah lama aku bersama-sama kamu semua, dan kamu belum mengenal aku juga, Filipus. Orang yang sudah melihat aku, sudah melihat Bapa. Mengapa kamu berkata, tunjukkanlah kepada kami? Filipus, tidakkah kamu percaya bahwa aku bersatu dengan Bapa, dan Bapa bersatu dengan aku? Apa yang aku katakan kepada kamu semua tidak datang daripada aku sendiri. Bapa yang tetap bersatu dengan aku melakukan semua itu. Percayalah kepada aku bahwa aku bersatu dengan Bapa, dan Bapa bersatu dengan aku. Jika kamu tidak percaya kepada apa yang aku katakan, percayalah kepadaku kerana perkara-perkara yang sudah aku lakukan. Sungguh benar kata-kataku ini. Sesiapa yang percaya kepadaku akan melakukan apa yang aku lakukan, bahkan dia akan melakukan hal-hal yang lebih besar lagi. Karena aku pergi kepada Bapa, aku akan melakukan apa saja yang kamu minta demi namaku, supaya kemuliaan Bapa akan dinyatakan melalui anaknya. Apa saja yang kamu minta daripadaku demi namaku, aku akan melakukannya." Inilah Injil Kristus. Selamat pagi dan selamat datang pada kebaktian online kita pada hari ini. So kita sudah masuk minggu kelima musim Easter, dan hari ini juga adalah Hari Ibu. Dan saya ucapkan selamat Hari Ibu kepada semua ibu-ibu dan pada siapa saja yang menjaga anak-anak kecil ataupun membuat tugas ibu-ibu. Sabar ya, kamu lelaki, kamu sudah dinenek sebagainya. Okay? Selamat Hari Ibu. Dan semoga kita diberkati Tuhan pada hari ini. Okay? So pada pagi hari ini, Pastor ingin kongsikan firman Tuhan daripada Injil St. John, Yohanes bagi 14 ayat 1 sampai 14. So mari kita berdoa dulu. Dalam nama Bapa, Allah, Anak, Roh Kudus. Bapa di surga dan kuasa, mencap syukur, terima kasih Tuhan dengan kasih kurnia-Mu kami dapat adakan kebaktian online pada pagi ini sekali lagi. Tuhan, saya berdoa kata pimpin kami Tuhan, bukakan pikiran, hati rohani kami Tuhan, telinga rohani kami, supaya boleh mendengar firman-Mu, terima firman-Mu, dan juga supaya kami boleh melihat keajaiban yang telah kulakukan dalam kehidupan kami, dan berkat-berkat telah beri kepada kami. Terima kasih Tuhan, dan tolong saya hamba-Mu Tuhan yang kongsi firman-Mu agar boleh kongsikan betul dan jelas kepada saudara sini. Terima kasih Tuhan, dalam nama Tuhan Yesus syukur. Amin. Okay, so pada pagi ini Pastor mau cakap tentang perawatan untuk sakit hati, atau hati yang sakit, hati yang susah. Okay, mungkin saya percaya saudara agak tahu, kebanyakan orang yang mati dalam dunia ini, saya tengok statistika, berjuta orang mati, ataupun boleh kata 20% daripada orang mati dalam dunia tiap hari masa ini adalah disebabkan masalah sakit jantung, ataupun sakit hati, Dan sakit hati ini banyak sebab-sebabnya. Ada sebabnya kita panggil coronary heart disease, penyakit coronary heart disease. So coronary ini adalah saluran darah ke jantung kita. Okay? Dan kebanyakan disebabnya sakit ini adalah sebab saluran jantung itu mungkin tidak dapat bawa darah pada jantung itu disebab
saluran darah itu telah menebal, ataupun kadang-kadang disebabkan darah yang beku di situ. Okey, dan kadang-kadang boleh bawa maut. Okey. So oleh sebab banyak kes penyakit jantung ini, maka doktor-doktor sekarang pun ingatkan kita supaya kita juga jagakan makanan kita. Ya. Dia suruh kita makan, jangan makan benda yang berlemak. Dia suruh kita, kalau susu, dia suruh kita ambil low fat diet dan high fiber food. Itu yang suruh kita ambil. Dan mereka juga suruh kita ubahkan cara hidup kita, our lifestyle. Dia suruh kita ubahkan supaya kita kalau tidak biasa bersenaman, rajin-rajin bersenaman, dan buat dia satu kerja untuk mengurangkan stres kepada diri kita, Okey. Dan bagi setengah orang juga doktor ingatkan kita supaya kita makan ubat untuk mengurangkan kita punya kolesterol. Dan ada juga orang telah dibuatkan stents. Dia buat 1 atau 2 stent, iaitu memasukkan belun ataupun satu kepada saluran darah kita, arteri kita, supaya darah tu boleh berjalan dengan lancar, udara dah boleh berjalan. Dan setengah orang juga dia telah buat pembedahan, orang panggil bypass operation. Itulah rawatan untuk jantung kita ataupun hati kita. Okay? Tapi pada pagi hari ini, Pastor mau bawa kita lihat sedikit sebanyak tentang sakit jantung ataupun sakit hati. Tapi sakit hati ini yang saya mau cakap sekarang ni, dia tidak kena-mengena dengan pumping darah ataupun darah kepada jantung kita dari melalui kita punya ruang organ itu, tidak kena. Tapi Pastor mau cakap ni adalah hati kita yang jadi pusatnya ataupun jadi tumpuan emosi kita, perasaan kita. Okey. Dan penyakit jantung yang Pastor cakap ini, dia banyak menyedihkan banyak orang, sama orang tua, orang muda, laki, perempuan, gemuk ataupun kurus, banyak mereka kena penyakit jantung ini. Okey. So boleh saya katakan tidak ada seorang pun mempunyai kekebalan ataupun imun daripada penyakit jantung ini. Tidak ada seorang pun yang ada imun ataupun kekebalan untuk mengatasi penyakit jantung ini. Dan kita tengok bahkan Tuhan Yesus sendiri pun kena penyakit jantung ini juga. Kalau kamu tidak percaya, saya buat kamu tengok dalam bacaan kita dalam Injil Saint John, kita tengok ada 3 kali Yesus kata dia susah, dia sedih. Dia sedih. Itulah maksud dia sedih. Pertama sekali dia sedih apabila dia punya kawan itu Lazarus meninggal dalam Yohanes 11 ayat 33. Dia sedih sebab dia punya kawan Lazarus meninggal. Kemudian yang kedua, kita tengok apabila dia masuk ke kota Jerusalem, dia bercakap dengan Philip dan Andrew. Dia kata masa sudah sampai, dia kata dia rasa dia sedih, trouble heart, dalam Yohanes 12 ayat 27. Okay? Dia kata waktu sudah sampai. Kemudian yang ketiga, Yesus kata dia sedih apabila dia mendedahkan dia akan dikhianati dalam Yohanes 13 ayat 21. Okay? Jadi tengok Yesus mengata dia sedih, dia susah hati, menunjuk dia kecewa lah. Itu kata tadi, sakit ini tidak ada, boleh kata tidak ada orang mempunyai kekebalan imun atas penyakit emosi ini. Okey. So itu menunjukkan juga bahawa tidak ada salahnya lah apabila kita mempunyai hati yang susah, hati yang risau sebagainya. Hati itu saya Iban cakap, hati yang gelisah. Sebab tengok semua orang pernah mengalami ataupun akan mengalamikan perkara ini. So itu adalah sebahagian daripada kehidupan yang kita akan alami masa kita tinggal dalam dunia ini. Okay? Tapi apa yang penting ialah apakah yang harus kita lakukan
macam manakah kita uruskan how are we going to deal dengan hati yang susah, hati yang gelisah, hati yang takut itu. Itu yang kita mau bincangkan pada pagi ini. Okey. Jadi kita kena tahu macam mana dapat rawatan. Di mana kerawatan itu? Okey. Jadi rawatan untuk hati yang gelisah, hati takut, hati yang susah, hati kan kecewa itu, kekhawatiran itu kita boleh dapat. Mana pada kita akan dapat daripada doktor kita yang agung, doktor yang agung, iaitu Tuhan Yesus sendiri. Okey, Tuhan Yesus sendiri. So, dialah yang boleh beri rawatan kita dengan penuh berkesan apabila kita mempunyai hati yang susah, hati risau, hati dan khawatir dan sebagainya. Okey. Kita tengok dalam Injil St. John sampai peringkat apabila Yesus sudah makan dengan murid-muridnya, dia kongsikan perasaannya dengan mereka. Yesus mengetahui bahwa dia akan disalibkan pada keesok harinya, dan dia juga begitu murid-muridnya yang dia akan tinggalkan mereka. Dan apabila dia sudah tinggalkan mereka, seperti biasa, secara kebiasaannya, secara semula jadi, secara naturalnya, murid-muridnya merasa diri mereka ketakutan, merasa takut, mereka rasa gelisah. Okey, mereka rasa gelisah. Dalam hati mereka tidak mempunyai kepastian apa yang akan berlaku pada masa depan mereka. Okey, mereka telah meninggalkan segala sesuatu untuk ikut Tuhan Yesus. Mereka telah meninggalkan segala sesuatu apa yang mereka miliki untuk mengikuti Tuhan Yesus. So sekarang Yesus kata dia akan pergi. Jadi mereka susah sebab mereka tidak pasti apa akan berlaku masa depan mereka. Jadi banyaklah soalan-soalan yang mereka akan tanya. Banyak soalan-soalan tanya. Kenapa pula kita punya Tuhan ini, kita punya Master ini akan tinggalkan dia? Jadi kenapa dia tidak tinggal dengan mereka untuk selama-lamanya? Dan apa pula akan berlaku dengan diri mereka setelah Tuhan Yesus tinggalkan mereka? Okey, apa akan berlaku pada mereka? Itulah jenis-jenis soalan yang mereka tanya diri mereka. So itu juga soalan-soalan yang selalu tanya. Jadi soalan-soalan itu saya kata tidak asing kepada orang. Kita akan tanya soalan itu apabila kita menghadapi sesuatu yang kita tidak sangka, sesuatu yang kita tidak tahu akan berlaku pada kita. Okay? Mungkin orang yang kamu bergantung pada dia, the person we depend on selama ini, akan tiba-tiba meninggalkan kamu. Mungkin sebab dia pergi bekerja ke overseas dan sebagainya. Dan kamu akan tanya diri kamu, macam mana saya akan hidup? Macam mana akan laku tiap hari ini? Apabila dia sudah tinggalkan kita, orang itu tidak ada bersama kita. Ataupun mungkin juga macam sekarang ini, tempat kamu bekerja itu, company tempat kamu bekerja itu akan digabungkan dengan company lain. Jadi selama ini kamu senang-senang sana, tetapi apabila disebabkan situasi company tempat bekerja itu bergabung dengan company lain, kamu akan bertanya-tanya, kamu risau, apa akan berlaku pada kamu? Ada kamu keluar kerja, ataupun ada kamu diturun pangkat dan sebagainya. Jadi itulah soalan yang kita tanya diri kita. Dan kita rasa diri kita tidak selamat. Ataupun boleh jadi juga kita menghadapi sesuatu yang lebih sukar lagi. Ahli keluarga kita dikenal pastikan dapat penyakit yang kritikal, yang susah disembuhkan ataupun tidak dapat sembuhkan. Contohnya dia kata sudah kena kanser tahap keempat. Jadi kita akan tanya, kenapa benda ini berlaku? Kenapa dia tidak berlaku kepada orang lain? Ataupun kenapa dia tidak sihat saja dan sebagainya? Okey. So apabila kita dalam keadaan macam ni kan, kita rasa susah, kita rasa kecewa sebab kita tengok sekeliling kita
tidak ada yang boleh tolong kita. Kita tengok kita dalam keadaan yang sukar sebagainya. Okey, tapi dalam situasi macam itulah kita sebagai kamu, kita harus datang kepada Tuhan. Sebab kata tadi, Tuhan Yesus lah yang boleh beri rawatan ataupun penawar kepada hati yang gelisah, yang takut tadi. Okey, dia Tuhan Yesus yang beri hati, yang beri rawatan kepada hati yang gelisah, hati yang takut tadi. Jadi sahabat kamu saudara tengok kepada Injil yang kita baca tadi. Saya baca ayat 1 tu. Ayat 1. Dia kata, Yesus berkata kepada mereka, janganlah kamu risau, percayalah kepada Allah dan percayalah kepadaku juga. Saya baca kali, janganlah kamu risau, percayalah kepada Allah dan percayalah kepadaku juga. Dia kata. Kemudian dalam ayat 27 dia kata, kesejahteraan aku tinggalkan dengan kamu. Kesejahteraan aku sendiri yang aku berikan kepada kamu. Kesejahteraan yang aku berikan kepada kamu bukan seperti yang diberikan oleh dunia. Jangan kamu risau dan janganlah kamu takut. Dah beri kita kedamaian. Dia kata jangan risau, jangan takut, jangan khawatir. Anang tu hati. Waktu Tuhan sesungguh kita ya. Ya, Jakob Tuhan sesungguh. So, apa maksudnya apabila kita kata jangan risau, jangan takut? What does it mean? Stop being trouble. Okay? Artinya kita jangan risau orang ni kita. Biar kita tenang. Let your heart stay at ease. Okay? Artinya kita terus percaya, keep on believing, keep on trusting in the Lord, terus percaya, terus yakin pada Tuhan, terus fokus pada Tuhan, lihat pada Tuhan. Jangan putus asa, don't give up hope. Okay? Jangan. Kemudian lepas Yesus beri cakap itu, dia beri 3 perkara kepada mereka supaya mereka tidak risau, tidak takut. Dia beri 3 perkara janji kepada mereka supaya mereka tu tidak risau. Itu untuk mendorong mereka, dan itu juga untuk didorong pada kita. Yang pertama sekali, sebab apa? Dia kata kita mempunyai rumah abadi di surga sana. Kita punya rumah yang abadi di surga. Okey, kita baca balik. Kita baca seterusnya balik. Kita baca ayat 2-4. Dia kata, di dalam rumah Bapa-Ku terdapat banyak bilik kediaman, dan Aku akan pergi menyediakan tempat untuk kamu. Aku tidak akan berkata demikian kepada kamu sekiranya hal itu tidak begitu. Ayat 3. Setelah aku pergi menyediakan tempat untuk kamu, aku akan kembali lalu bawa kamu ke tempatku, supaya kamu tinggal di tempat aku tinggal. Okey. Ini janji Tuhan Yesus kepada kita. Inilah satu daripada rawatan yang beri kepada kita apabila kita risau, apabila takut, apabila kita khawatir. So, ingat kita. So, apabila kamu rasa kecewa, you feel discouraged, kamu rasa susah, dia sebab kamu tidak mempunyai rumah yang permanen dalam dunia ini. Kamu harus ingat. Tuhan Yesus dah berjanji untuk menyediakan rumah yang kekal untuk kamu satu hari nanti. Dan rumah itu adalah surga. Okay? So, kalau kamu tidak mampu nak beli rumah yang mahal sini waktu ini, terutama sekali sudah tua macam saya, tidak dapat rumah tinggal yang tidak dapat tinggal di rumah yang bagus-bagus lagi besar-besar, don't worry, jangan risau. Kenapa? Sebab Tuhan kita menyediakan tempat untuk kita di surga sana. Okey? Dan macam ni cerita. Waktu Tuhan Yesus di benua Israel dulu, ianya jadi kebiasaan apabila satu keluarga itu, ahli keluarga itu tinggal di rumah yang besar. Dia punya family lah, tinggal di rumah yang besar, related families. Mereka tinggal di bawah satu bumbung. Jadi macam ni, saya beri kamu satu contoh. Apabila dia punya anak bujang itu, anak lelaki lah, bujang, lelaki itu sudah besar, dia mau kahwin, mau menikah, buat. Dia akan bekerja, kemudian dia tambah bilik dia, tambah.
buat extended room atau sebab dia mau ada keluarga lah. Jadi dia beritahu dengan bakal isteri dia tu, mungkin tunang dia, Joseph dengan Mary ya. So dia akan buat bilik. Bila dia sudah siap bilik itu nanti sudah besar, sudah bilik itu sudah kemas, sudah siap, baru dia pergi ambil perempuan itu dari perempuan itu. Dan dia peradapkan daripada tempat perempuan itu sampai ke rumah lelaki itu. Dan mereka akan tinggal situ. Dia berkunjung di situ, namun dia tinggal di bilik yang baru itu. Itu contohnya. Jadi rumah mereka akan jadi besar dan besar. So begitu juga lah Tuhan Yesus dengan kita. Okay? Tuhan Yesus itu sebagai pengantin lelaki, dia pergi ke surga sana. Dia menyediakan tempat bilik untuk kita. Dan kita ni sebagai pengantin perempuan ini, pengantin perempuan. Bila sudah siap nanti bilik itu, dia akan balik ke sini, dia akan ambil kita supaya kita tinggal bersama-sama dengan dia. Okay? So itulah yang dilakukan oleh Tuhan Yesus dulu. So dia janji pada murid-murid dia, aku pergi dia ke tempat kamu dan ke sana banyak bilik kata bilik. So apabila dia siap nanti dia akan balik sini dan ambil mereka. So kan bagus kan kalau orang dia ke tempat kita. Jadi kita jangan kecewa, jangan takut. Kita orang kata dalam bahasa we should look forward untuk tinggal bersama-sama dengan dia sana, di sana. Sebab dia akan ambil kita supaya tinggal bersama-sama dia di surga sana dan tinggal untuk selama-lamanya. Okey? Jadi semua begitu kamu, apa yang buat surga itu satu tempat yang special? Apa yang buat surga itu satu tempat yang special, very wonderful place untuk tinggal? Okay. Yalah, kalau kita baca dalam buku Wahyu, dia kata di surga itu tidak ada sedih lagi, there's no more sorrow, tidak ada nangis lagi, tidak ada mati lagi, tidak ada sakit lagi, tidak ada sakit lagi sana, dan tidak ada penderitaan lagi, tidak ada dosa sana lagi. Seorang dosa tidak boleh masuk sana. Okey, itu dalam surga itu sangat bagus. Seperti tadi, tidak ada sedih, no more sorrow, tidak ada tangisan, tidak ada nyabak tadi lagi, tidak ada ratapan, tidak ada kesakitan. Orang yang kamu tengok sakit-sakit sini kena COVID-19, sampai sana tidak ada sakit COVID-19 lagi. Mereka dah pergilah. Orang yang kena kanser sini, sampai sana tidak ada kanser lagi. Orang yang tempang-tempang sini mati kena naga kereta, sana semua bagus lah. Okey, tidak bagus. Tidak ada penderitaan lagi dosa. Tapi apa yang buat dia lebih bagus lagi? Sebab itu kamu yang buat dia lebih bagus, menarik lagi adalah kerana kita akan tinggal bersama dengan Tuhan Yesus untuk selama-lamanya. Okay. Kerana kita akan tinggal dengan Tuhan Yesus untuk selama-lamanya. Yes, we live dengan Yesus untuk selama-lamanya. Itu bagus. Ayat 3 kata, setelah aku pergi menyediakan tempat untuk kamu, aku akan kembali lalu bawa kamu ke tempatku, supaya kamu tinggal di tempat aku tinggal. Kan mana bagus kalau boleh tinggal tempat Tuhan Yesus tinggal. Dan saya percaya kita semua ingin tinggal bersama dengan Tuhan Yesus. Jadi kalau kita punya kekurangan dalam dunia ini, stop worry. Ingat kenyanyi Tuhan Yesus ini. Okey. Ada satu pantun, hymn yang bertajuk Over the Sunset Mountain. Pantun ini ataupun hymn ini dicipta ataupun dikomposkan oleh orang bernama John Peterson. John Peterson. Dia kata-kata dia macam ni. John Peterson. Saya baca dalam bahasa Inggeris lah. Sebab ini pantun dalam bahasa Inggeris kata, over the sunset mountain someday, I'll softly go into the arms of Jesus. He who has loved me so. Over the sunset mountains, heaven awaits for me. Over the sunset mountain, Jesus my Savior I'll see. Okay? Itu satu stanza pantun hymn yang diciptakan ataupun dikomposkan oleh bernama John Peterson. Okay. So apabila John Peterson bawa lagu itu kepada publisher untuk dipublishkan, publisher itu baca lagu-lagu itu.
Habis tu publisher tu cakap macam ni. Dia kata lepas dia dengar, dia bagi tahu dengan John Peterson. Dia kata kalau boleh, dia kata kurangkan nama Yesus tu, ataupun tidak buah nama Yesus tu, tapi cerita banyak lagi tentang surga, dia kata. Dia tidak suruh John Peterson tulis nama Yesus tu lah, tapi write something about surga saja. So apabila John Peterson dengar macam tu, dia tidak jadi suruh publisher tu print lagu tu. Kenapa? Sebab John Peterson percaya, dia tahu without Jesus there's no heaven. Tanpa Jesus tidak ada surga. So Jesus lah buat ada surga tu. Okay? So itu sangat penting untuk tahu. Heaven is so heavenly because Jesus ada di sana. Kalau tidak ada Jesus, there's no heaven. Okay? So saya percaya itu akan boleh mendorongkan kita supaya kita boleh fokus kepada Yesus dan fokus kepada surga. Jadi kalau kita hilang sesuatu di dalam dunia ini, it's alright. Kalau kau pergi ke dunia baru nanti bersama Yesus, semuanya akan bagus sana. Dan saya fokus ke sana, dan tidak ada satu pun akan mengubah pandangan saya, pendirian saya untuk pergi ke sana. Okay? Walaupun saya kurang tidak dapat apa sebagainya di sini. Okay? Saya fokus kepada di sana. Okay? So itu yang pertama sekali yang Yesus beritahu kita mempunyai tempat yang abadi di surga sana. Yang kedua, Yesus beritahu kita mempunyai privilege ataupun mempunyai keistimewaan untuk mengenal Bapa kita ataupun Allah kita melalui Tuhan Yesus. Kita mempunyai keistimewaan untuk mengenal Tuhan Allah kita melalui Tuhan Yesus. Okay? So apabila kita dalam keadaan susah, macam mana? Kita selalu cari orang untuk menghibur tekan. Kita selalu cari orang meneman kita untuk menolong kita dan sebagainya. Di mana kita boleh dapat bantuan. Dan dalam hal ini, apabila kita dalam keadaan susah, sukar, risau sebagai orang yang boleh beri kita bantuan atau pertolongan, yang harus cari adalah Tuhan Allah sendiri. Okey? Tuhan Allah sendiri. Tuhan Allah sendiri. Itu yang boleh tolong kita. Jadi sangat penting untuk melihat Tuhan kita. So saya baca daripada Penuh ayat 5. Thomas berkata kepadanya, Tuhan, kami tidak tahu ke mana Tuhan pergi. Bagaimana kami tahu mengetahui jalan sana? Dia tidak tahu. Yesus menjawab, Akulah jalan untuk mengenal Allah dan untuk mendapat hidup. Tidak seorang pun dapat datang kepada Bapa kecuali melalui aku. Okay? Ini Thomas. Menunjukkan Thomas ini bersemangat untuk ikut Tuhan Yesus dan ingin tahu macam mana nak pergi ke sana. Okey, baru pergi ke sana. Jadi Tuhan Yesus beritahu dia. Jadi ini ayat yang paling penting, boleh kata sangat pentinglah di dalam Bible kita. Ayat 6 tu. Ayat 6 tu dia kata, Akulah jalan untuk mengenal Allah dan untuk mendapat hidup. Akulah jalan untuk mengenal Allah dan untuk mendapat hidup. I am the way, the life, the truth and the life. Okay? Itu kata-kata itu sangat penting. Okay? Sangat penting. Dia tunjuk kepada kita bahawa Yesuslah jalan untuk pergi ke sana. Kita tengok Yesus beritahu mereka. Dia tidak kata, oh aku tunjuk jalan pada kamu. Tapi dia kata, aku jalan. He said, I am the way. Dia tidak kata, aku tunjuk kamu jalan. Macam kita kan, kalau orang tanya, mana jalan pergi sana? Oh, mari keluar, saya tunjuk jalan sana. Itu jalan sana. Mau masuk sini, pergi kanan, kiri, pergi sana. Tapi Jesus tidak kata, He didn't show the way. Tapi dia kata, I am the way, kata. Kemudian dia kata lagi apa? Dia tidak kata, aku ajar kamu kebenaran. Tidak. Tapi dia kata, akulah kebenaran, dia kata. Dia tidak juga kata, saya beri kamu hidup. Tapi dia, aku hidup, dia kata. I am the life, dia kata. Hidup. Dia tidak kata, aku beri kamu hidup. I am the life, dia kata Jesus. Okay. So, disebabkan dia itu jalan, the way, kebenaran dan hidup, hanya melalui dia saja
orang boleh sampai ke Bapa sana. Okay? Tidak ada jalan lain kecuali melalui Dia saja. Kecuali melalui Dia saja. Tetapi dalam keadaan sekarang tu, bila kamu cakap dengan orang, Jesus is the only way to God, Jesus is satu-satu jalan pergi kepada Allah sana, banyak orang tidak mau dengar. Dia kata kita sombong, kita ni narrow minded. Dia kata takkan melalui Dia saja boleh pergi ke sana. Tidak, tetapi bagi kita orang Kristian, Jesus bagi tahu dia kita hanya itu saja jalan kita pergi ke sana. Jadi walaupun orang kata kamu narrow minded sebagainya, kamu ni itu, kita dengan boleh cakap orang. Saya bagi kamu satu contoh lah. Kalau kamu nak bagi alamat, nak post surat kepada orang tahu, nak post satu surat kepada orang, berlaku, kamu harus mengetahui alamat orang tu dan tulis alamat yang betul. Barulah surat tu boleh sampai sana. Orang tu beri alamat pada kamu, boleh sampai sana. Dan kalau orang kamu tulis barang saja ke envelope itu, kamu fikir surat boleh sampai, dia tidak akan sampai sebab alamat tu salah. Jadi begitu juga Tuhan Yesus ini, sebab dia beri kita alamat, dia beri kita jalan, jadi kita akan boleh sampai ke sana, boleh sampai sana. Kita tengok dalam Yohanes pula, dalam Injil Matius Matthew 7 ayat 14. Dia kata ini ayat 17. Pintu dan jalan yang mengalah ke hidup sejati itu sempit dan susah. Hanya sedikit orang yang mendapati jalan itu. Yesus kata, pintu dan jalan mengalah ke hidup sejati itu sempit dan susah. Hanya sedikit orang yang mendapati jalan itu. Jadi tidak banyak orang nemu jalan tu. Jalan tu sempit dan susah. Dia tidak luas. Kalau dalam dunia dia senang, kamu melangkah saja akan sampai jalan itu. Okey? Kamu melangkah saja, kamu sudah sampai jalan itu. Okey? So itu Jesus beritahu kita. Kalau kita tahu itu siapa Tuhan Yesus, kita akan kenal Bapa kita dan kita tahu Bapa kita. Ya? Kita kenal Dia dan kita tahu siapa Dia. Kita baca balik. Kita baca balik daripada ni. Filipus kata ayat 8. Filipus kata kepada Yesus, "Ya Tuhan, tunjukkanlah Bapa kepada kami supaya kami puas." Tetapi Yesus menjawab, "Sudah lama aku bersama-sama kamu semua dan kamu belum mengenal aku juga, Filipus. Orang sudah melihat aku, sudah melihat Bapa. Mengapa kamu berkata, tunjuklah Bapa kepadaku?" Filipus, tidakkah kamu percaya bahwa aku bersatu dengan Bapa dan Bapa bersatu dengan aku? Apa yang aku katakan kepada kamu semua tidak datang daripada aku sendiri. Bapa yang tetap bersatu dengan aku melakukan semua itu. Percayalah padaku bahwa aku bersatu dengan Bapa dan Bapa bersatu dengan aku. Jika kamu tidak percaya kepada apa yang aku katakan, percayalah kepadaku kerana perkara yang sudah aku lakukan. Okay? So kalau kita bersama Tuhan Yesus, sama sekali kita kenal siapa kita punya Tuhan Allah itu. Okay? Tuhan Allah itu. Kita kenal Dia. Kita tahu Dia. Jadi kita terus percaya saja kepada Tuhan Yesus dan percaya juga pada Tuhan Allah kita. Okey. Jadi Philip sini dia minta supaya dia mau melihat Bapa. Okey. Bapa sana. Okey. Jadi mungkin dia mau tengok secara jasmaninya Tuhan Allah itu. Okay. Tapi di sini kalau kita tengok Tuhan Yesus tu, bukan tengok dia sebagai penampilan manusia ya. Kita juga tengok karakter dia. Dia punya karakter,
pengajaran dia dan apa dia lakukan, sifat-sifat dia itu adalah semuanya mencerminkan Tuhan Allah kita. Okey, di situlah kita tengok cara dia bercakap, cara dia mengajar orang, tingkah laku dia, kewibawaan dia, itu menunjukkan siapa kita punya Tuhan Allah. Dan Tuhan Yesus telah menunjukkan, telah beritahu itu kepada kita semua sekali. So, bukan secara jasmani saja, tapi tadi kata dengan tingkah laku dan sebagainya, dia punya tindakan, action dia, aksi dia, apa yang lakukan, kita tengok itu. Bukan hanya personality saja. Okay. So, walaupun di dalam Bible ni kita tidak tengok macam mana rupanya Tuhan Yesus, tapi Tuhan Allah Bapa kita, tetapi daripada ajaran Tuhan Yesus tu, daripada karakter Tuhan Yesus tu, di situ kita boleh mengenal, mengetahui macam mana Tuhan Allah kita sebenarnya. Okey, yang daripada sifat-sifat Tuhan Yesus yang sangat unik, yang sangat spesial itu. Okey, kita tengok. Okey, yang ketiga, sahabat kamu tengok sini, apa yang telah berlaku di sini, berlaku apa yang Yesus di sini. Bila kita risau, Yesus pergi dulu kita jangan risau sangat. Kenapa? Sebab dengan pemergian Tuhan Yesus itu, dia beri kita peluang untuk melakukan perkara-perkara yang lebih besar lagi. Dia beri kita peluang untuk melakukan perkara-perkara yang lebih besar saja. So, dengan pemergian Tuhan Yesus itu, dia ingat murid-muridnya supaya mereka jangan risau, dengan sangat khawatir. Okay? Kita baca dalam ayat 12. Sungguh benar kukatakan kata-kata ini. Sesiapa yang percaya kepadaku akan melakukan apa yang aku lakukan, bahkan dia akan melakukan hal-hal yang lebih besar lagi. Karena aku pergi kepada Bapa, aku akan melakukan apa saja yang kau minta demi namaku, supaya kemuliaan Bapa akan nyatakan melalui anaknya. Apa saja yang kau minta daripada aku demi namaku, aku akan melakukannya. So, Yesus janji pada murid-muridnya, dia pergi sana, dia pergi keluar, dia tinggal mereka takut. Tapi dia beritahu mereka, dengan pembagian itu, mereka boleh melakukan perkara yang lebih besar lagi. So, apa yang Yesus lakukan, mereka lakukan, bahkan perkara yang lebih besar lagi dia lakukan. Okay? Dia janji, dia supaya kita minta satu namanya. So, itu pentingnya kita berdoa. Kita berdoa dalam nama Tuhan. Dan kalau kita berdoa dalam nama Tuhan, kita percaya Yesus akan beri segala sesuatu kepada kita. Dan dalam James ataupun Yakobus bagi 5 ayat 16, dia ingatkan kita juga bahawa doa-doa orang beriman besar kuasanya. Itu pentingnya kita kena percaya pada Tuhan. So, kalau kita mau suruh doa kita berpuasa, yang paling penting kita harus mempunyai kepercayaan pada Tuhan. Dan kita percaya bahawa Tuhan kita akan memberi kita kuasa, akan mengkabulkan doa kita. Okay? Dan kita tengok ini juga perkara yang telah berlaku kepada umat-umat Kristen yang awal dulu. Pada Rasul-Rasul, ketika Tuhan Yesus sudah naik ke surga, apa berlaku? Kita tengok dalam Kerja Rasul bagi 4. Di situ tengok kita punya kawan Peter dengan Yohanes sana. Mereka ditangkap, mereka dipenjara. Kenapa? Disebabkan mereka menginjil, buat berita baik tentang Tuhan Yesus, disalibkan, dikuburkan, dia bangkit semula, dan kemudian naik ke surga. Itu message yang dibawakan oleh Peter dan John. So, pihak orang Yahudi ketika itu, mereka tidak senang dengan message itu. Jadi mereka tangkap Peter dan John ni, masuk ke penjara. Tetapi apa berlaku? Mereka berdoa dengan tekun. Mereka berdoa dengan tekun. Dan apabila mereka berdoa dengan tekun, kita tengok Tuhan kabulkan doa mereka. Kita tengok dalam Kerja Rasul bagi 4 ayat 4, kita tengok mereka berdoa.
with one voice, one accord mereka doa. Dan kalau kita tengok dalam ayat 31, apa berlaku? Apabila mereka berdoa, tempat itu bergoncang di tempat mereka berkumpul. Dan mereka dipenuhi dengan Roh Kudus. Kemudian mereka semangat keberanian untuk terus menginjil. Dan apa akibatnya? Banyak lagi jiwa-jiwa dimenangi. Okey? Banyak lagi jiwa-jiwa dimenangi. Banyak orang percaya pada Tuhan. Itulah kerja-kerja besar yang dilakukan oleh murid-murid Tuhan Yesus. Dan kita tengok bahawa Yesus ini mengkabulkan dia punya janji ini kepada mereka yang dengarkannya. Okey? Jadi saya ingatkan saudara pada pagi ini, kalau kamu merasa kecewa, rasa sedih, rasa takut, lebih-lebih lagi dengan penyakit coronavirus ini, semua takut kan? So dalam takut-takut itu kita jangan takut saja, jangan gelisah, jangan khawatir saja. Kita fokus pada Tuhan, kita sama-sama berdoa pada Tuhan, dan kita percaya doa Tuhan akan kabul doa kita. Dan kalau ada saudara sakit dan sebagainya, suami kamu pergi ke atas shift bekerja overseas, ataupun anak mereka sekolah di universiti luar negeri sebagainya, ataupun tertinggal di tempat asing sekarang, tidak boleh balik sini bertemu kita sebab perintah MCO ini ataupun PKP ini. Kita jangan gelisah dan takut saja. Kita harus berdoa pada Tuhan, dan kita percaya bahawa Tuhan Allah kita akan kabul doa kita. Sebab itu janji pada kita. Dia kata, mintalah sesuatu dalam namaku dan aku akan beri kepada kamu. Jadi saya percaya Tuhan akan kabulkan doa pada kita. Okey? So, nak mengujungkan mesej pagi ini ataupun pada kesimpulannya untuk mesej pada pagi ini. Okey? Kita pada pagi ini dapat tahu bahawa penawar ataupun ubat untuk hati-hati yang gelisah adalah kita harus percaya pada Tuhan. Kita percaya pada Tuhan, dan dia akan beri kita tempat abadi untuk tinggal di surga nanti. Okey? Dia juga beri kita kebolehan supaya kita boleh mengenalkan bapa kita ataupun bapa kita, Allah kita, melalui Tuhan Yesus. Dan dia satu-satu jalan untuk kita pergi ke bapa sana dan pergi kepada Allah sana. Okey? Dan akhir sekali, dia ingatkan kita supaya melalui doa kita menjadi orang kuat. Boleh jadi yang kuat, dan kita boleh juga boleh melakukan perkara-perkara yang besar, perkara-perkara yang ajaib melalui doa kita di dalam nama Tuhan Yesus. Okey? So itu renungan kita pada pagi ini. Semoga kita diberkati Tuhan, dan semoga Tuhan tolong kita. Dan waktu COVID-19 ini, jangan kita fokus pada COVID-19 saja, jangan fokus pada coronavirus itu. Saya tahu, saya juga takut, saya juga risau, tetapi kita harus fokus lebih pada Tuhan Allah kita. Sebab dia lebih besar dan boleh mengalahkan penyakit itu. Amin. Mari kita berdoa. Bapa di surga dalam kuasa, ucap syukur dan kasih Tuhan atas renungan daripada kami hari ini. Dan terima kasih Tuhan, kerana dengan pemergian dari sini Tuhan, walaupun kami ternampak Kau secara jasmani Tuhan, kami tahu secara rohnya Kau ada bersama kami. Dan kalau Kau pergi pun Tuhan, Kau bukan pergi saja Tuhan, tapi Kau menyediakan tempat untuk kami, dan tempat yang bagus, di mana pada akhir nanti Tuhan, kami boleh tinggal bersama dengan Engkau. Terima kasih Tuhan, hari ini Kau ingat kami juga bahawa Engkau lah satu-satunya jalan kebenaran dan hidup untuk kami datang ke tempat di sana. Dan terima kasih Bapa, karena dengan pemergian-Mu, Engkau urapi kami dengan kuasa Roh Kudus-Mu, supaya Kau yang melakukan perkara-perkara yang besar, dan Kau juga telah berjanji bahawa Kau akan berikan apa yang kami minta dalam nama-Mu. Terima kasih Tuhan. Dan Tuhan, pada pagi ini sebelum jemaah saya sini, mereka sakit, Kau sembuh, Kau pulihkan, memperoleh mereka. Kami ingat hari ini Tuhan, saudara kami Catherine yang ada hospital Sultan Ismail hari ini Tuhan, saya berdoa Kau sembuhkannya, pulihkannya Tuhan. Terima kasih Bapa, dan beri khidmat kebiasaan para doktor yang merawat mereka sakit Tuhan, supaya doktor dan jerawat sana boleh beri mereka rawatan yang betul dan sempurna Tuhan. Terima kasih Bapa, kepada mereka yang bekerja, saya mohon Kau berkati mereka dengan kedamaian, sukacita, dan jamah dengan mereka, biar apa yang mereka lakukan Tuhan akan menyenangkan Kau untuk mulia nama-Mu. Kepada mereka yang berjalan Tuhan,
hiburkan mereka, temankan mereka Tuhan. Mereka sehati, Kau hiburkan mereka Tuhan dan jadi teman mereka. Terima kasih Bapa, segala syukur beri padamu. Dalam nama Tuhan Yesus syukur. Amin. Okay, mari kita sama-sama berdiri, kita baca pengharapan iman kita ataupun nasin kita. Kita baca sama-sama dan kita menghayatikannya. Okay? Kita baca sama. Kami percaya kepada Allah yang Esa, Bapa yang Maha Kuasa, Pencipta surga dan bumi, segala yang dapat dilihat dan yang tidak dapat lihat. Kami percaya kepada Tuhan Yesus Kristus, Anak Tunggal Allah, diperanakan kekal oleh Bapa, Allah daripada Allah, Cahaya daripada cahaya, Allah benar daripada Allah benar. Dia diperanakan, bukan jadikan, karena dia satu dengan Bapa. Lalunya segala-galanya dijadikan. Demi penglihatan kami, dia turun dari surga. Dengan kuasa Roh Kudus, dia dilahirkan oleh anak darah Maria dan menjadi manusia. Karena kami, dia disalibkan semasa pemerintahan Pontius Pilatus. Dia menderita kematian dan dikebumikan. Pada hari yang ketiga, dia bangkit menurut nubuat Alkitab. Dia naik ke surga dan duduk di sebelah kanan tangan Bapa. Dia akan kembali dalam kemuliaan menghakimi baik orang masih hidup maupun orang yang sudah mati. Dan kerjaannya tidak berkesudahan. Kami percaya kepada Roh Kudus, Tuhan dan pemberi nyawa, yang datang daripada Bapa dan Anak, serta Bapa dan Anak dia disembah dan dipermulia. Dia berfirman melalui para nabi. Kami percaya kepada Gereja Katolik, Apostolik yang kudus. Kami mengaku serta pemberian pengampunan dosa. Kami menunggu kebangkitan orang mati dan kehidupan bakal dunia akan datang. Amin. Sampai pintu. Aram kita bersampai ke eklesia serta ke semua manusia dalam dunia tu. Lalu meri terima kasih ke semua pemanah Allah Ta'ala buat penghidup kita. Allah Ta'ala tik maduk berkuasa, apa kami tik diserga. Nuan udah bersemaya dekat ninga ke kami, ke sampai kami tik diminta kami dalam pengharap. Apa ninga ke sampai bala anak Nuan pagi tu Tuhan. Kering ke bishop kami ke eklesia Nuan tik bertuai ke Kristus. Berkat ke semua bala pederi ngas bala EJK gereja tigawak ke Nuan Tuhan. Berkat ke semua pengawak gereja kami Tuhan. Awak ke semua orang tingaku nama Nuan, tak bergempung dalam pengerindu Nuan. Lalu mandang kemuliaan Nuan di sebarang dunia. Beri penemu ngau pengelandiak ke semua orang tik megai kuasa. Lalu iring menua tuk Malaysia, ngau semua menua bukai dalam jalai pengurus ngau pemain. Awak kemensia tak berbahasa ke pengandiri, lalu ngerjau tai pulai ke penguntung semua. Beri berkat Nuan ke semua kami, ke kami sebilik, ke pangan kami, serta ngau orang tik diau semak kami. Awak ke kami tak ngerjau pengawak Kristus dalam pemanah ngau pengandiri, lalu rindu ke sama diri, bakal Kristus tik rindu. Banyak Tuhan, aku bersampai ke dunia dia tu, tik benung dituntung sakit coronavirus. Minta nu apai, ngulur ke kuasa Roh Kudus Nuan. Awak kebala saintis, nemu cara kena ngelaban virus tu Tuhan. Nemu ngagak vaksin kena munuh virus tu magak apai. Beri sidak ya pengelandiak, beri sidak ya penemu, tidak tayari Nuan. Pekenyak magak Tuhan, aku bersampai ke semua frontliner ti benung gawak, di sebarang duar sidak ya gawak. Minta nemungkur semua sidak ya Tuhan ngena kuasa Roh Kudus Nuan. Kirum ke melikat Nuan apai, awak kenyaga lalu nintu sidak lebih sidak ya gawak. Ibun sidak buat baruh jari Nuan Tuhan Yesus. Kelantang kelalu gerai ke sidak kenat ke penyakit buat tubuh, buat hati ngau buat roh. Beri ke sidak ya peransang ngau pengadang hati, lebih sidak nat ke penusah. Lalu beri ke sidak ya pengaga hati, tik datai hari selamat Nuan. Berkat ke semua ubat ti dempak sidak ya Tuhan Yesus. Kenya magapai aku bersampai minta Nuan berkat ke semua ruang bilik penghidup kami. Curak bungkur ruang bilik kami ngena pengerindu Nuan Tuhan. Kirum ke melikat Nuan Tuhan, awak sentiasa nyaga, sentiasa ngiring kami. Berjalai nengah jalai nutik lurus, nutik kudus ya Tuhan. Terima kasih Allah Ta'ala, terima kasih Tuhan Yesus. Nyalai anda hati begulai ngau semua orang tuci, kami beri diri sampal ngora Kristian bukai, megak ke dalam pengerindu Nuan.
Aku nyerah kesampi aku tu dalam nama anak Tuhan, Jesus Kristus. Amen. Sampai apai kami di surga, kudus menama Tuhan, datai me perintah Tuhan, jadi me pendekat Tuhan. Baka di dunia ngau di surga, break ngagai kami sari tu makai umbas dipakai kami. Ampun penyalah kami, baka kami kengampun orang kesalah ngelaban kami. Lalu anak mai kami ngagai penguji, terlepas ke kami hari penyai. Amen. Okey, pengumuman. Yang pertama sekali ada 9 jemaah kita tanya, Pastor, bila nak beri duit ke gereja untuk kita punya persembahan? Okey, bagus. So, saya selalu ada ke gereja, hari-hari kerja, selalu pukul 10, pukul 9 sampai pukul 12 saya selalu ada ke gereja. Jadi, kamu boleh datang ke gereja, terutama sekali selalu ada hari Jumaat, Sabtu, selalu ada ke gereja. Kamu boleh bawa duit ke gereja dan bagi pada saya, baik kamu tulis dalam envelope lah. Jadi kamu tulis duit berapa, duit jumlah dia. Ada kata pemberian biasa, pemberi kesyukuran, ataupun janjian iman, ataupun apa dana saja. Jadi saya tahu, sebab nanti dalam borang tu saya akan tulis, ini duit persembahan biasa, ini dana bangunan, ini sebagainya. Okay? Jadi kita tahu apa guna duit itu. Okay? So bagi saya, so saya akan ambil duit itu dalam seminggu tu, nanti minggu satu lagi, hari minggu tu saya boleh serahkan ke Freddy untuk kita bank in kan. Okey? Okey, itu caranya. Itu kamu. So kalau saudara ingat berapa minggu lepas kita akan ada menyambut hari Easter pada 12 bulan Mei, bulan Mei, tapi nampaknya benar tu kita tidak boleh lakukan. Dan banyak program-program di peringkat gereja kita ada dosis kita terpaksa kita batalkan. Belum kita tetap lagi. Contohnya perayaan dosis kita 50 tahun pun kita batal pada tahun ini. Kita tidak melakukan. Dan pertabisan kita penyidikan Reverend Benjamin pun kita tidak tahu bila kita akan lakukan. Begitu dengan publisher dengan confirmation. Jadi kita serah perhatian yaitu berada di mana kita. So walaupun perintah pergerakan ini nanti ditamatkan, tetapi bukan artinya kita boleh beribadah. Sebab beribadah tu kita kena berkumpul ramai-ramai. Jadi kalau orang benar kita berkumpul ramai-ramai, itu baru kita boleh adakan proper service di bangunan kita sini, dan baru kita ada confirmation, baptism dan sebagainya. Okay? Jadi banyak program-program gereja asli Kenari dan diocese kita tidak boleh lakukan pada tahun ini. Okay. So setakat ini kita telah beri grocery ataupun belanja dapur kurang lebih kepada dekat 70 keluarga ada kita beri. So ucapkan terima kasih kepada mereka yang telah memberi sumbangan untuk kita beli keperluan-keperluan mereka yang kurang pendapatannya. Okay? Dan kalau ada siapa nak tolong sambung lagi beri, saya masih terima lagi. Okay? Sebab kita tidak tahu sampai bila kawan kita ni akan dapat kerja yang tetap. Okay? So saya minta kita supaya kita bersabar, jaga kesehatan kamu, elakkan pergi ke tempat orang ramai-ramai, walaupun orang tidak nagang kita sebagainya, dan face mask tu masih pakai dan jaga kesehatan sendiri. Sebab kalau kita sakit, pertama sekali susah, pastor susah nak melawat kamu, dan pergi hospital pun susah lagi. Dan kalau ada kematian pun susah juga. Kita tidak boleh berkumpul dan kita tengok berjauh saja. Dan untuk hormat kamu, kita sini dari sini saya tidak tengok lagi. Tapi kalau dekat Kuching sana, saya tengok Kuching, walaupun orang Kristen, gereja sana apabila mereka meninggal saja di pada hospital, terus dikendalikan oleh orang sana. Kamu terus masuk kerana dia terus pergi kubur saja, tidak ada singgah di rumah-rumah. Jadi saya ingat saudara, saya beritahu kamu contohlah, dosis kita ke Kuching sekarang, tak ada pakai sebelaku. Bila orang tu mati di hospital, dia akan bawa di hospital, dan kerana dia sudah di seal
masuk dalam plastik sebagainya, kemudian terus dibawa kepada kubur saja. Dan di kubur sana pun tidak ramai yang sana. Habis ramai pun 20 orang ahli keluarga, dan mereka pun semua berdiri jauh-jauh saja. So itu yang berlaku. Dan kebanyakan yang meninggal tu mereka buat cremation saja, dibakar. Jadi itulah situasi yang berlaku masa wabak penyakit berampit COVID-19 ini. So kita sama jaga diri kita, kesihatan kita dan keluarga kita. Okay? Tuhan berkati semua. Terima doa berkat. Semoga Tuhan berkati melihara kamu, semoga Tuhan baik hati, murah hati kamu, dan semoga Tuhan berkenan pada kamu dan beri kamu kesejahteraan. Allah melalui kebangkitan Tuhan kita Yesus Kristus yang memberi kita kemenangan, memberi kamu sukacita dan damai sejahtera dalam imanmu, dan berkat alam kuasa Allah Bapa, Allah Anak dan Roh Kudus kepada kamu dari sekarang sampai selama-lamanya. Amin. Pergilah dengan damai sejahtera melayani mengasihi Tuhan dalam nama Kristus. Amin. Ada satu sobatku yang setia, tak pernah dia tinggalkan diriku. Di waktu aku susah, waktu ku sendirian, dia selalu menemani diriku. Namanya Yesus, namanya Yesus, nama Yesus yang menghibur hatiku. Oh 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 oh, namanya Yesus, namanya Yesus, nama Yesus yang menghibur hatiku. Ada satu sobatku yang setia, tak pernah dia tinggalkan diriku. Di waktu